Убастабыллаах сэрии ветерана Николай Дмитриевич Черкашины, тыыл ветераннарын, сэрии сылын оҕолорун уонна нэһилиэкпит олохтоохторун Кыайыы 75 сыллаах өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн итиитик-истиҥник Эйгэ культурнай киин коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Аҕа көлүөнэ дьоммутугар бүгүҥҥү эйэлээх халлааны бэлэхтээбиккитигэр бүгүҥҥү көлүөнэ аатыттан барҕа махталбытын этэбит. Эһиги албан ааккытыгар сүгүрүйэбит. Баҕарабыт ытык дьоммутугар кытаанах доруобуйаны, нус-хас уһун дьоллоох олоҕу. Бу дьоллоох уйгулаах олоҕу уһансан, уонунан уорааннаах сыллары чиэрэстээн. Күн бүгүн эдэрдии эрчимник хардыылаан, албаннаах суолунан айаннаан кэллигит. Астыйбыт төбөлөөх кырдьаҕас көлүөнэ, охсуспут олорбут олоҕун үөрэтэн. Холобур оҥостон хорсуннук үлэлээн, киэн сырдык суолунан инники хардыылаан. Күүрээннээх үлэҕит кэнчээри ыччакка кэнэҕэс даҕаны кэпсээҥҥэ сырыттын. Ыччат дьон күннээҕи күрэҕин көҕүлээн, ийэлии-аҕалыы истиҥник сүбэлээн. Бу олох оргуйар үөһүттэн тэйимиэх, ветеран доҕоруом кэккэттэн туораамыах. Улуу Кыайыы 75 сылынан! Ура!